demasiado hermosa como siempre ha sido y que todos los ciudadanos estemos felices por este 200 años de libertad que tenemos. Somos uno, Cochabamba representa el centro de Sudamérica y bueno, 200 años de libertad, seguimos siendo libres. Felicidades, Cochabamba. Y dónde están las palmas del público, señores, la banda que toque. Bueno, como cochabambino, de todo corazón, lo mejor para los cochabambinos, para mi gente, para mi Llacta, pues de todo corazón. De parte de los residentes orureños, un saludo para Cochabamba. Un saludo para el... ¡Viva Cochabamba, Cochabamba! ¡Que viva! Mil felicidades a Cochabamba por sus 200 años y que viva Cochabamba. ¡Feliz cumpleaños, 200 años para Cochabamba! Que lo pase mejor, que estos 200 años sea de beneficio para todo Cochabamba, que los lactamasi se sientan realmente orgullosos de ser cochabambinos. Yo soy orureña, pero me siento realmente muy orgullosa de estar en Cochabamba. Les deseo todo lo mejor para Cochabamba. Que Cochabamba es pues la cuna de hombres y mujeres que hicieron que América sea libre. Por eso en estos 200 años de esta conmemoración, solamente le pido a Dios que nos ilumine para valorar lo que tenemos, para recuperar los valores que se han perdido y fundamentalmente para que los cochabambinos nos unamos en una sola identidad nacional que hoy queremos expresar a través de estos eventos que estamos haciendo en el Bicentenario. Felicidades, Cochabamba, y que Dios bendiga a sus familias. Bueno, primeramente agradecer a mi Llacta querida por haber sido mi cuna, la cuna donde yo nací. Bueno, lo mejor que le deseo es que volvamos a ser el jardín que éramos antes, el jardín de Bolivia, y que todos seamos unidos, todos los cochabambinos, en estos 200 años de libertad. Felicidades, Cochabamba. Bueno, le deseo lo mejor, Cochabamba sigue creciendo cada año más. Este mes de aniversario seguimos con más fiestas, empezamos con el recorrido folclórico del Bicentenario. Y bueno, decir a todos los cochabambinos que son ellos los que tienen que celebrar con toda su gente, con toda Bolivia. Y bueno, desearle lo mejor y que siga creciendo Cochabamba. Thank you.